Kalian udah tahu belum kalau ternyata ada hiu yang gak pernah tidur? Sini-sini merapat, aku kasih tahu sedikit ya. Jadi gini guys, hiu punya cara unik untuk tetap bisa bernapas meskipun tidak tidur seperti kita. Hiu membutuhkan aliran air yang terus-menerus lewat insangnya untuk mendapatkan oksigen. Karena itu, mereka harus selalu bergerak agar tetap bisa bernapas. Nah, beberapa jenis hiu punya kemampuan untuk tidur sambil berenang, yaitu dengan hanya sebagian otaknya yang beristirahat, sementara bagian lainnya tetap aktif. Mereka juga bisa beristirahat di dasar laut dengan bantuan arus air yang mengalir melewati insangnya. Gimana? Udah tahu atau baru tahu nih? Jangan lupa subscribe dan explore fakta-fakta seru lainnya.